hæ, þegar ég var lítill, það var alltaf sagt við mig alveg bara að, hérna, Ari, ferðu frá sjónvarpinu og fyrir. Ég alveg fór alltaf í ógæsta fílu og var alltaf, maður ekki sjónvarpi með ykkur. Og þá voru allir bara, crazy. Og þannig, þú veist, þá byrjaði ég að horfa svona á sjónvarpið og ég náttúrulega, með þetta ímyndunar app, lifði mig inn í sjónvarpið og vitið menn hvað gerðist. Ég sjálfur fór að leika fyrir framan fjölskylduna, fór að leika til dæmis. Þú veist, ég fór aftur í karakter og það er að versta sem er að koma stúr karakter. Þú veist, ég alveg. Þú veist, Rísvistas bón og fyrrverandi maðurinn hennar og hún lítur svona og svo veist. Já, mér finnst voru gaman svo að vera svona í TV-leik. TV. Ég er að hetja hann. Henda boltaðum og fá boltað tilbaka. Oh my god. Ég skeit á mig.